Ma d-tekkat lehwa, lehwa d ayen ilhan. Maca ur ɣ-d-iqqar ad d-tiniḍ: اللهم صيبا طيبا، اللهم صيبا نافعا. Yeɛni, a Ṛebbi, efk-aɣ-d kan aman ara ɣ-inefɛen. Ma tefkiḍ-d aman-nni, lfayaḍanat timeqqranin, ṭṭufan, d acu yeḍrun? Yeḍru uxeṣṣar, u d ayen njerreb. Wala ma acu yeḍran di tsunami, d acu yeḍran di tmurt n Lezzayer, di Bab Lwad, acu yeḍran di Ɣerdaya, acu yeḍran di Tbessa, acu yeḍran. Yeɛni, llant lḥawadit neẓra-tent. Neḥḍer-asent, nekkni neḥḍer-asent. Aman, ma tɛedda la dose-nni, d aman yelhan ad uɣalen ad ttḍurrun. Lidalik, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam a ɣ-d-iqqar: mmektit-d Ṛebbi ɣef nniɛma n waman, daɣ mmektit-d Ṛebbi i akent-d-ifkan aman-agi, daɣ mmektit-d Ṛebbi belli bac ad d-ifk kan ayen ilaqen, xaṭer ma tzad ad yuɣal ad yexṣer. Ma d cwiṭ kan ilaqen, biqader, belmizan, ad tsew tmurt, ad teḥyu ttejra, ibarajen a lxir a rrbeḥ ad ččaren, ma ca Allah, u ad ferḥen ama d imdanen, ama d taxelqit merra, ama sair lkainat. Lidalika, daɣ d rriyaḥ kif kif. اللهم اجعلها رياحا ولا تجعلها ريحا.